Ajde, daj to potoči, evo. Evo. Uj, jebote, neko zvoni. Do fakat jebote. Jebote, pa kak si ga to udario, gle pol koste. Dobro, ko ste vi uopće? Niste mi se ni predstavili. Čuj ti njega, ko smo mi, a? Gledaj. Znaš ti ko smo? Mi smo ZG Krimusi. A ko si ti? Dobro pitanje. Ja sam Zmusan Držinožević. Zmusan kažeš. Aha, kažeš tako. Držinožević, sumnjivo mi je to. Jel? Itekako, itekako. Nešto tu meni smrdi. Dobro, ako ste gotovi sa ispitivanjem, molio bi vas da napustite moje tople odaje. Dobro, Zmusane. Ništa, mi ćemo napustiti tvoj topli dom. Ali, očekuj, možda se mi i vratimo, nikad ne znam. Topli dom. Da? Joj, u pičku, mati. Skužili su me. Jebote, kak sam umoran od ovdje, generika. Ja isto, a si vidio kak sam ga pino? Ha? Od kute. Jebote, ali dobro, jebote, skoro je umro čovjek, bokte. A da, tek da sam onu za posebne potrebe uzeo. Aj daj, nemoj jebat, daj, nemoj sjediti. Aj. Moramo neke popit, daj. Daj mu točno nešto. Ajde, ko pije zlo, ne misli moj Popoviću. To. Vidi. Opet ti pušiš, pa dobit ćeš rak pluća, A kaj da radim, jebote. Ajde, daj to potoči, evo. Evo. Uj, jebote, neko zvoni. Do fakat jebote. A jebem ti mati. Ko je sad? Popović, pa je to tvoje lutka na dopuhavanje, jebo. Se pa da, pa naručio sam nam i tebi i meni po jednu. Ozbiljno? Znaš kaj, najbolji si kolega, daj odi ti po to pa da ih isprobamo ono. Može. Pa jebem ti oca, pa to nije to. Ma di ste na kuhanke jerat? Ma kakve na kuhanke kurčina, ono, dobili smo neko pismo. Ali jebote, daj baci. Sam sam na podu, Evo, nije pa ne bilo piše ni od koga, evo. Daj mu šta. A došli na nešto. USB cihe. Ko bi nam USB slao? Ne znam. Možda je Pornić neki. Pornić. Poštovani ZG Krimos, ja vam dostavljam ovaj USB sa dokazima vezanim za ubojstvo od neki dan. Stajao sam iza grma i cijedio majmuna. U tom trenu sam začuo urlike zadovoljstva i izvadio sam mobitel da snimim šta se događa. Nisam ni slutio da ću svjedočiti ubojstvu. Nadam se da vam je ovo ključni dokaz u rješavanju slučaja. Lijep pozdrav, pusa, srček. Jebote, ako je stvarno dokaz tu, mi smo riješili slučaj. Daj je. Viš? Daj ga u body, on. Sad ću ga ubast ono, prvo malo akcije. Malo. Meni se šefe isto nešto diže. Opet ti sa svojim pederucom, kazni Pa kaj? te. Kazni, a? Jebem ti mate, pa Daj, kaj si morao? Morao sam, nemoj mi pederu širiti. A bok te. Diko Daj. gazi? Dokazi jebo. Dokazi, da, dokazi. Dve slike. Dve slike, idem prvu. Čekaj, jel to? Jel to Jebo- ovaj naš od malo prije? Jebote. Kako mu biješe ime? Kako? Zmusan drži nože. Zmusan drži nožić, tako je. Gled ti govno bezobrazno, činio se film mladić. Ali jel da baš ono naoči dečko fino. A gleda sad ovdje, vidi, kapica, ovo ono uho do poda, Podac čist. a vidi, krva, i nož i usta. Ja mislim da on prvo žrtvu. Ali vidiš, on je žrtvu zadovoljava. Tako. I onda dok žrtva nije gledala mu ga je metnuo Je. od uzada.
i tu u torbici sigurno držim ostataka žrtvenih dijelova tijela za kasnije samo Da, zadovoljavanje. fakat, sad sam tek torbicu opće skužio. Torbica je ključan signal. Je. Dajmo drugu. Tu je on već posrnuo. Tu je on posrnuo ka Već je žrtvi, on tu njega. je on posrnuo ka žrtvi. Drugi put, jer je već sav krvav. Već je sav krvav. Znači išao je dovršiti posao. Krvava jakna, ovo ono, usta krva. Ali pazi, da, još bi bilo dobro da imamo kadar od ozada, ali nažalost ovaj koji je sliko nije uspio to napraviti. Jer guzica njegova bi bila 100% krvava i rasturena. 100%. Dobro drži Nožević. Moj drži Nožević, najebo si sad. A sam rekao da nije Jebo mu pas mater. Sad ćemo ga i roknuti. Kao fin, znaš kao fin se kao pravi. fin, da. Mater mu je. Daj za klapaj. Si ti to vidio? Ma daj. Daj. Idemo. Mi to riješi. Ništa, idemo ga privest pravdu. Ali prvo pogledaj trik. Dobro. Ajde, može. Opet mi. Nemoj, daj još, pa čekaj da se spremim. Kaj sad? Pa ovo će biti opasna situacija da ti ja posebne potrebe. Kakve to? A majke ti bože. Pa di ti je? Posebni zadaci zaslužuju posebne pripreme. A dobro, ajde. Zvoni! Dobro večer, gospodine Držinoževiću. Znamo da si ti to učinio! Nisam ja! Nema da! Sad ćeš biti priveden pravdi. Popoviću, pusti mene, ja ću ovo odraditi. Ti majku čokoladnu pičku, mene si mislio jebat.